RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 4, a neu 31 pan 37 ciang. Galilee gam Kapernaum khua ah Jesu paisuk a, Sabbath ni-in amaute thu a hilh hi. Amaute in ama thuhilhna lamdang a sa uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in thuneihna tawh thu a hilh hi. Kikhopna inn sungah khanin a lut mi khat om a, amah in, "Nazareth mi Jesu aw, kote bang hong cih nuam na hi hiam? Kote susia dingin hong pai na hi hiam? Nang kua na hi hiam cih kong thei hi. Pasian mi siangtho na hi hi," ci-in a aw neih zah tawh a kiko hi. Ahi zongin Jesu in, "Pau kei inla, ama sung pan paikhia in," ci-in khauhtakin amah a tai hi. Dawi in amaute khempeuh mai-ah amah a puksak khit ciangin amah liamsak loin a paikhia hi. Mi khempeuh in lamdang sa uh a, "Hih thuhilhna bang ahi hiam? Bang hang hiam cih leh thuneihna le vangliatna tawh khaninte thu a piak ciangin a paikhia uh hi," ci-in khat le khat a kikum uh hi. Ama thu tua gam mun khempeuh ah a kizel hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuh in kha an vakna ngai ni. Khristu sungah RVA ngai kong it thuzui u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah Luka a lian 4, a neu 31 pan 37 hi. Galilee gam Kapernaum khua ah Topa Jesu in ah mi khat tung panin dawi a hawlkhiatna ahi hi. Zania i Lai Siangtho in ah Nazareth panin ah Topa Jesu in Pasian thu a tangko tak ciangin ah Nazareth khuamite in sang zo lo uh hi. Nazareth khua tawh tai 30 gamla Kapernaum khua a tun tak ciangin ah mipite in dawn ziazia uh hi. Tua sung panin ah, "Nazareth mi Jesu aw, kote bang hong cih nuam na hi hiam? Kote susia ding hong pai na hi hiam? Nang kua na hi hiam cih kong thei hi. Pasian mi siangtho na hi hi," ci-in a aw neih zah tawh a kiko hi. Hih pen dawi a vei khat in, "Nang kua na hi hiam kong thei hi," ci-in ah a genna, a otna ahi hi. Dawite nangawn in, "Hih pen Pasian hi. Pasian min tawh hong pai Jesu hi," ci-in ah thei uh hi. Topa Jesu in ah, "Pau kei inla, amah sung pan paikhia in," ci-in thakhatin amah a tai hi. Dawi in zong tua sung pan mah taikhia pah hi. Tua khit tak ciangin ah Kapernaum khuamite in ah, "Hih mi peuhmah a koi dan a mipa ahi hiam?" ci-in ah lamdang sa mahmah uh in ah, "Kapernaum khua ah om suak lai in," ci-in ah a kisapna hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah thuneihna tawh dawite hawlkhia a, thuneihna tawh Pasian kammal vantung thu a gen hi. Nazareth khua ah hih thuneihna mah tawh Pasian thu a tangko hangin ah Nazareth khuamite in ah sang zo lo uh hi. A san zawh lohna pen bang hiam? A lungsim uh khauhsak hi. A lungtang uh khauhsak ahih manin ah hih Topa Jesu a kibang, Topa Jesu pen khua nih ah a sangna uh, khuamite in a sangna uh hong kibang lo hi. Nazareth khuamite in Topa Jesu a sang zawh loh hangin ah Kapernaum khuamite in ah Topa Jesu i thute ngai a, amah i aana tawh, thuneihna tawh a gente lamdang sa mahmah uh in ah a ngai a, a lungsim uh a hong a, Topa Jesu hong sang zo hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong nisim i nuntakna ah hih khua ah zong hih Topa Jesu mah, hih khua ah zong Topa Jesu mah, Topa Jesu pen kilamdang lo. Ahi hangin ah ei mihing lungsim pen kilamdang ahih manin ah hih thu mah Topa Jesu in hong gen ta se leh a sang mite, a lungtang i lungsim, Topa Jesu kammal i sangnate kilamdang hi. Bang hang hiam? Hih kammal mah hong gen napi in ah i sang dan hong kilamdang hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong hih Kapernaum khuamite mah banga i lungtang kiniamkhiat a, i lungtang hong a Pasian kammal i san zawh kei leh ei zong Nazareth mi khuamite mah Topa Jesu a sang zo lo mite tawh hong kibang ding hi. Tua hi tak ciangin ah a lungsim uh a honkhiat tak ciang, a lungtang uh a honkhiat tak ciangin ah upna ci-in ah hong ngah uh hi. Kapernaum khuamite in ah upna thupha hong sang uh hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong Pasian i kammal, Topa Jesu i kammalte i lungsim sung, i lungtang sungah koi dan a hong luangkhia hiam? Pasian i vangliatna, thuneihna tawh hong gente ei i lungtang, i lungsim in koi dongin a sang zo hiam? Tuni i lungngaih ding kisam mahmah hi. Khat veivei tak ciangin ah mihing i hihna tawh thanem thei, sem ding maw, sem lo ding, kikhawm pai ding maw, pai lo ding, khat veivei ciangin ah i zuih ding nam nih hong om thei. Khat veivei tak ciangin ah koi tengah zong pai lo ding, lametna nei lo a khat veivei ciang kinungta thei hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu i thaneihna, Topa Jesu i thuneihna kammalte, eite hong gente i lungtang khauhsak lo a, kiniamkhiat a, i lungtang nemsak a i ngaih tak ciangin ah Pasian i kammalte i lungtang sung, i lungsim sungah na hong sem ding hi. Tua hi tak ciangin ah hih hong sem lo, i lungtang khauhsak pen ei mihing deihgawhna zong hi thei, dawi nasepna zong hi thei hi. Tua hi tak ciangin ah hih Napoleon, Piantit tawh lai hi a makaipa Napoleon in ah amah i galkap pute sam in ah sabuai tungah kaba mi pongpi phah in ah a galkap pute a lak hi. Lak in ah bang gen hiam cih leh hih British Isle a kicih United Kingdom, hih cunsute om kei leh ken leitung khempeuh ka uk zo ding hi. Hih cunsute, United Kingdom, hih cunsute hangin ah ken leitung khempeuh uk zo lo hi ci-in ah Napoleon in ah amah i galkap pute kiangah a gen hi. Tua mah bangin ah eite zong tu hun hi leh dawimangpa in ah kaba mi pongpi amah i sabuai mai-ah phah in ah hih mi pongpi kawk a, hih a sanna mun hangin ah ken leitung buppi uk zo lo hi ci-in ah a gen hi. Tua a sanna mun bang hiam cih leh Topa Jesu i sihna Calvary mual tung, singlamteh tungah Topa Jesu sihna mun hi. Tua hi tak ciangin ah hih sisan hangin ah dawimangpa in ah eite mihingte hong susia zo lo hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong Topa Jesu i kammalte ahi zongin ah Topa Jesu i si le sate nisima i san zawh nadingin ah, dawimangpa i khut sung pan i kipelh nadingin ah Topa Jesu i si le sa, Topa Jesu i kammalte, Pasian itnate sungah nisim i nuntak zawh nadingin ah hanciam siat ni. Maw na piangthak nai hiam? Khiatna na sang nai hiam? Cih i kidong thei zel. Bangtak kikhel a piangthak, tawmvei sung na hoihna tawh pianthakna hi lo. Mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Lo maw na piangthak nai hiam? thei zel. Tui tawh kisawpna hangin a piangthak upna a sa, nuntakna thak hong pia zo. Na hoih ka sep zawhna hang hi lo, hong gupkhiatna le nuntakna thak letsong hong kipia zo. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Lawmaw na piangthak nai hiam? Jesu nang na sak nai hiam? Cih i kidong thei zel. Pasian tawh kipawl thei lo, ka nu gil sung panin zong a pawh a khialsa ka hi. Pasian hong hehpihna letsong in, tenpi mawhna pan hong piangthaksak tui le Kha Siangtho hi. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Pasian hong hehpihna thupha sungah kong it Zosuan tate khempeuh aw, RVA Zomi Tedim Service panin na damkim ciat uh hiam ci-in vai kong dawn masa hi. Tuni culture knowledge tawh kisai-in hong cidamsak in thulu guan in holim khawm dingin Topa min tawh kong kho masa hi. I biak Pasian minthang tawntung ta hen. Adam le Eva te nupa in Eden huanpi sungah Pasian thukhun a palsat tak ciangin leitung in samsiatna a ngah hi. Piancil Lai Siangtho lian 3 neu 17na sungah, nangmah in na zi thu mangin na ne kei ding hi ci-a ka thukham singgah ne na hih manin nangma hangin leitang in samsiatna a ngah hi, cih kammal hang tawh Israel minamte in a Pasian uh hong nungngat mawk uh a, hong thudon lohna thu nam li tawh i etkik dingin ka deih hi. Khatna ah, sisan luanna. Pasian in leitang samsia khin zo ta ahih manin Adam tate nih ahi uh Kain le a naupa Abel a upa in hong thah tak ciangin Pasian in, Kain, bang hih na hiam, na sanggampa sisan in leilak pan hong kiko hi. Tu-in nang pen na nasepna leitang tungah samsiatna na thuak zo hi. Na khut tawh amah na that khin hi, a ci hi. Piancil Lai Siangtho lian 4, a neu 8 pan 11. Pasian in Moses tungah, na tenna uh leitang na ninsak kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh mi thahna in leitang a ninsak hi. Topa keimah in Israel-te laizangah ka teng hi. Gamlak Vakna Lai Siangtho lian 35, a neu 33 pan 34 ah a na ci hi. Kanaan gam milimte a biakna un mawhna nei lo a tanu a tapate uh that uh a, hih mi thahna hangin gam sung a nin a suak hi. Late Lai Siangtho lian 106, a neu 38na sungah kician takin a hong gen hi. A nihna ah, thuciam zuih lohna. Lai Siangtho sungah Topa pen amah le amah thuciam kemcing Pasian na kici ngiat hi. Thuman thutang tawh nuntakna Pasian neih ahihna kilangkhiasak hi. Lungdamna Zawng Lai Siangtho lian 14 neu 6. Aman cihtakna zangin Abraham tawh thuciam bawl a, a ciam bangun a tangtungsak hi. Amah pen zuau gen lo Pasian ahi hi. Titu Lai Siangtho lian 1 neu 2-na sungah Misiangtho Paul in ah a na ci ngiat zen hi. Ahi zongin mihingte in thuciamna bangin nuntak ding a palsat tawntung uh hi. Kamsangpa Isaiah genna ah, leitung vulin keugawp a, leitung buppi thanemin a vulgawp hi. Vantung le leitung a nih tuakun vulkhawm uh hi. Ama tungah a tengten leitung a ninsak uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in thukhunte khialin ngeina kipte palsat uh a, tawntung thuciamna pel uh hi. Isaiah Lai Siangtho a lian 24 a neu 4 pan 5 ah a na ci hi. A thumna, ci le sa uangtat luatna. Leitungah mihingte in ci le sa deihna uangtat lua i hih manin, pa le pa, nu le nu, neih kibangte nangawn nupa bangin kiteng omkhawm zen i hih man, ganhing dan tawh kibangin leitung hong ninsak mahmah hi. Hih bang dan thanghuai gamtatnate hangin nidang lai-in zong Pasian in mite dan a na pia ngei hi. Piancil a lian 19, a neu 24 pan 25-na sungah, tua ciangin Topa in vantung panin Sodom le Gomorrah khuate tungah kat le meikuang zusak hi. Amah in tua khuapite, kuamte khempeuh le leitung a pom khempeuhte a susia hi, a na ci ngiat hi. Kamsangpa Jeremiah in zong, Jeremiah Lai Siangtho lian 44, a neu 23-na sungah, Topa in na hoih lohnate uh le na bawl uh a kihuai gamtatnate hangin no hong thuak zo nawn lo hi. Tua ahih manin tuni mahmah in zong na gam uh gamlak suak khin a, mite kihamsiatna suakin kuamah teng nawn lo hi, a na ci zen hi. Pasian in Moses tungah hih bangin a gen hi. Siampi a lian 18, a neu 22 pan 29-na sungah, nangmah in numei khat tawh lupkhop bangin pasal khat tawh na lupkhawm kei ding hi. Tua in kihuai gamtatna ahi hi. Nangmah in ganhing khatpeuh tawh mawhin na kininsak kei ding a, numei khatpeuh in zong ganhing khatpeuh tawh a mawh dingin kipia lo ding hi. Tua in ngeina hi lo hi. Hih nate khatpeuh tawh note kininsak kei un. Bang hang hiam cihleh note mai-ah ka paihkhiat minamte in hihte khempeuh tawh amau kininsak uh hi. Keimah in a kininsak leitang mawhna dan pia in, leitang in a tunga teng mite a lokhia hi. Tualsung mi hitaleh, hong pem khual mite hitaleh, keima biakna ngeina kipte na zui ding uh a, a kihuainate khat beek na hih kei ding uh hi. Kihuai gamta peuhmah amau mite lak panin ka hawlkhia ding hi, cih ahih manin, ei Zosuan tate khempeuh in hoihtakin ngaihsunin, pilvangtakin Topa deihna lampi zui ciat ni. A lina ah, Pasian taisan in milim biakna. Pasian in Moses tungah a gen masak pen thukhun nambat khatna in, keimah lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi. Paikhiatna Lai Siangtho lian 20 a neu 3-na sungah a cih tak ciangin, Israel a minamte in amah bek bia ding, it ding, thupisak ding a deihna thu a pulak khiatna ahi hi. Thuhilhkikna Lai Siangtho lian 6 a neu 4 pan 5-na sungah, Israel-te aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Topa, note Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Lungdamna Mate Lai Siangtho lian 22 a neu 37. Amaute khelhna le a mawhnate uh a zah nihin ka thuk ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute in a muh thadah-huai milim luangte tawh ka gam a ninsak uh a, ka gam kihuaina tawh a kidimsak uh hi. Jeremiah Lai Siangtho lian 16, a neu 18na sungah a na ci hi. Tua ahih manin gam sungah amaute mithahna le a milimte uh tawh gam sung teng a nitsakna hang un ka hehna teng ka khauhsak hi. Ezekiel Lai Siangtho a lian 36, a neu 18na sungah kician takin ah hong gen kik hi. Hih a kisamsia leitang tungah i cidam kik theih nadingin Pasian in a neihsun a Tapa hong paisak hi. Tua Tapa in ama mipawlte mawhnate sung pan a gumkhia ding ahih ciangin a min Jesu na phuak ding uh hi, a ci hi. Lungdamna Mate Lai Siangtho lian 1, a neu 21. Pasian tanu tapate aw, samsiatna a ngah leitang in Topa Jesu Khristu hong gupkhiatna thuman thutak lampi nuntak tawntungna hangin tuisapna sakramentu i san tak ciangin mihing bek hi lo, leitang le a tung a po, singkung lopa khempeuhte, ganhing nuntakna nei khempeuhte in zong cidamin, ludamin, leitang in thupha hong ngah kikin, hong cidamsak a, thahatin i nosuak kik theihna a hangin Pasian thukhamte, Topa hong piak thukhunte umin zui-in amah bek i it takteh, keu gam leitang panin a nim dildial, etlawm mualkuam, Zogam nunnuamte hong hi-in, ama biakpiak ngeinate sungah i Zo ngeina hoihte khansuah to leng, tuni i thubulphuh mah bangin ei a tate hong cidamsakin vantung gam malep hong ciamsak ding ahi hi. Tuni i thugen lungduai taka hong ngaihsak Zosuan tate khempeuh tungah Pasian Kha Siangtho in hong phungvuh kimciat in a telsiam dingin thupha hong pia kim ta hen. Ka lungdam. Tuailai zai thahat khangnote khanlawh un ta, leitung gualnopna bek tawh sun ni tum ding. A sawt lo i ni pal lai nite mual hong khupsan ding. Khut kuak bek mah tawh Topa kiang zuan ding maw? Topa in i sep theihna bangin hong sang ding hi. I pilna le i siamnate sit loin, sin thuk a din lawmna tak tawh pawlpi a ding sem ni. Gamtatna om lo upna na si hi. Toto in Pasian in hong ompih ding. I sep theihna tantan Pasian minthanna dingin, thumanna le citakna kha suak ngei kei inla, na mai-ah haksatna in hong tuam zongin, mainawt ni, thungetna tawh mapang khawm ve ni. Ni tawp ni ciang i kham lukhu ding hi. Ci bang ngalin khuavak bangin tang ni. Lawpna tawh nungta kipia khangnote. Toto inla lau kei in, Pasian in hong ompih ding. I sep theihna tantan Pasian minthanna dingin, thumanna le citakna kha suak ngei kei inla, na mai-ah haksatna in hong tuam zongin, mainawt ni, thungetna tawh mapang khawm ve ni. Ni tawp ni ciang i kham lukhu ding hi. Ni tawp ni ciang i kham lukhu ding hi. A ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.